ceramah agama. Dalam hal ini akan disampaikan langsung oleh Hadratal Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Syafruddin, Khatib Pengurus Wilayah Nahdlatul Ulama Jawa Timur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nawwaral alama bisayyidil kainat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dzawit tuqa wal karamat, amma ba'du. Ashabal fadilah, para alim, para ulama, para kiai, wabil khusus sè molja mas'uliyatil ma'had, sahibil ma'had Miftahul Ulum, sahibil fadilah Al-Mukarram Kiai Haji Nawawi Abdul Mun'im, beserta keluarga besar Pondok Pesantren Miftahul Ulum sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghi, pengurus Nahdlatul Ulama, wabil khusus sè hadir Syuriah PCNU Kabupaten Pamekasan, Khatib PCNU Kiai Abdul Ghani, dan seluruh pengurus Syuriah yang hadir, pengurus Tanfidziyah PCNU Kabupaten Pamekasan, wabil khusus Kiai Ihya sebagai wakil ketua dan seluruh pengurus Tanfidziyah yang hadir, Syuriah Tanfidziyah MWCNU dan ranting sè hadir malem mangkèn sè sanget bâdhân kaulâ molja'aghi, pengurus lembaga Nahdlatul Ulama dan badan otonom yang hadir yang sangat saya hormati dan saya banggakan, para asatidz, keluarga besar Pondok Pesantren dan Madrasah Miftahul Ulum, para wali santri, wali murid, para tarètan, para rabu, hadirin, hadirat, nahdiyin, nahdiyat, ansarin wal fatayat rahimakumullah. Alhamdulillah, malem mangkèn melalui perjalanan yang cukup melelahkan, bâdhân kaulâ bisa silaturahim untuk yang kedua kali dâ' masyarakat Banyuajuh. Mandhâr moghâ papangghiyân ka'dinto abhâkta'a manfaat, maslahat fid din wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal. Termasuk juga yang sangat saya banggakan, Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa, Pak Klebun, dan seluruh aparat pemerintah yang hadir. Alhamdulillah, ta' ghung-tangghung ajemput bâdhân kaulâ molaè ghellâ' adhânte' sampè' papangghiyân persis maghrib bâdâ neng Masjid Jami' Pamekasan. Mandhâr moghâ sadhâjâna ngaollè'è barokah dan karomah dâri Nahdlatul Ulama. Amin ya rabbal. Salawat bân salam èatorraghina dâ' junjungan Rasul, Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaluwargana, sahabatta bân sadhâjâna ommatta. Para tarètan, para rabu, para hadirin rahimakumullah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èotos sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala sopajâ manossa ka'dinto ongghu-ongghu dhâddhi manossa. Karna sabellumma Kanjeng Nabi èotos, manossa nèka, para tarètan, sobung bidhâna sareng kèbân. Terutama bâdâ neng masarakat Arab bâkto ghânèka. Dhâddhi neng kassa' nèka sè kowat, saporana, Bu, sè bânnya' pèssèna, binèna bânnè tello', 30. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampè' bâdâ orèng nèka, para tarètan, bân arè aghântè binè. Sè korang ajhâr, mon bâdâ rèng seppo, andi' binè ghi' ngodâ, pas rèng seppona sobung omor, maka rajina ghânèka, embu' kabâlun ghânèka, èkabinè bi' ana' kabâlun. Ana' korang ajhâr ghânèka. Èngghi napa bhunten? Ya Allah, na'udzubillahi min. Pas rèng towa bâkto ghânèka bânnya' sè ghendheng. Dâ' remma, non? Mon andi' ana' paraban, maka neng adâ'na compo'na bâdâ tolèsan, "Di sini telah siap wanita cantik untuk dikawini. Siapa yang mau daftar, silahkan daftar." Dhâddhi, mon andi' ana' paraban, pangomoman. Dhâggi' sè adaftar bânnè rèng sèttong. Bâdâ A, daftar kaulâ. Ghi, empèyan bân malem Sennèn dâteng, ghi. Ghi. Bâdâ B, adaftar kaulâ. Ghi, empèyan malem Salasa apel. Onèng apel, Bu? Ghi, ghânèka, pon. Mojok, mojok. Dhâggi' bâdâ sè nomer tello', C. Dâteng kèya. Empèyan bâgiyânna malem Rebbhu. Dhâddhi ana' nèka bân malem bâdâ sè agilir, A, B, C, D. Angghep ana' nèka Salome, satu lobang rame-rame. Na'udzubillahi min. Nèka èsebbhut nikah sifah. Dhâggi' mon la ngandung, para tarètan, laèr orèng pètto' otabâ orèng tello' sè agilir ghântèyan ghânèka ècellok. Nah, bâjina ècocokaghi. Cocok ka A, B, C, napa D? Nah, oh, nèka cocok ka C. Ah, maka nèka ana'na C, sè kodhu tanggung jawab C. A, B, sareng D, bân sè laèn. Ghânèka, para tarètan, adâ' noro' nyamana malolo. Ta' tanggung jawab. Nèka sistem lambâ' jhâman jahiliyah nèka, para tarètan. Islam datang mengangkat derajat kaum wanita, mendudukkan manusia sesuai dengan fitrahnya. Allah Maha Tao mon manossa ghânèka è sampèng èparèngè erruh nyabâ, para tarètan, èparèngè akal, jhughân èparèngè napso sè èsebbhut kalabân libido sexuality. Mon bâdâ rèng lakè' senneng ka rèng binè', rèng binè' senneng ka rèng lakè', ghânèka wajar, karna Allah adhâbu, "Zuyyina linnasi hubbus syahawati minan nisa." Dihiasi manusia itu, mon rèng binè' senneng ka rèng lakè', mon rèng lakè' senneng ka rèng binè'. Dhâddhi, mon bâdâ rèng lakè' senneng ka rèng binè', rèng binè' senneng ka rèng lakè', nèka wajar. Tapè, mon bâdâ rèng lakè' senneng ka rèng lakè', rèng binè' senneng ka rèng binè', nèka nyamana kurang ajar. Alias ta' wajar. Èngghi napa bhunten? Mangkèn neng luar negeri nèka bâdâ perkabinan ghânèka. Perkabinan rèng lakè' bi' rèng lakè'. Neng Indonesia ta' kèngèng. Nèka nyamana LGBT. Ghi, LGBT. Lesbian, gay, biseksual, tena, transgender. Nèka ta' kèngèng, para tarètan, para rabu, para hadirin hadirat rahimakumullah. Tidak boleh. Kenapa? Karena mon bâdâ rèng lakè' senneng ka rèng lakè', rèng binè' senneng ka rèng binè', ajârèya nyamana andi' panyakèt penyimpangan seksual. Alias mon orèng nèka jiwanya terganggu, alias ghilâ. Èngghi napa bhunten? Bâdâ rèng lakè' senneng ka rèng lakè'. Dâ' remma nè, adu peddhâng. Sè palèng hebat rèng binè' senneng ka rèng binè'. Dâ' remma carana. Ta' onèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Ana' bângal ka rèng towa, bân arè kalakowanna nom-ènoman. Nèka para tarètan. Tiada hari tanpa minuman keras, tanpa hari tanpa judi, tiada hari tanpa perzinaan. Nèka sabellumma Kanjeng Nabi èutus sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Nabi rabu para tarètan èlaèrraghi neng Mekkah orèng ta' poron, akhèrra Kanjeng Nabi hijrah neng Madinah. Alhamdulillah, neng Madinah Kanjeng Nabi nata masyarakat para tarètan. Ètata sesuai kalabân ajaran agama Islam sè èbhâkta sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dalam waktu 23 tahun, masyarakat jahiliyah, masyarakat Arab, masyarakat Hijaz yang asalnya masyarakat terbelakang karena mampu melaksanakan agama dengan sebaik-baiknya, maka masyarakat Arab ditakuti oleh seluruh bangsa-bangsa di dunia. Dan Allah membuktikan bagaimana mereka mampu menaklukkan Bizantium, Spanyol, bagaimana mereka menaklukkan Persia, mangkèn Iran, semua daerah sè bâkto ghânèka termasuk negara-negara maju bertekuk lutut di bawah kepemimpinan negara Islam yang didirikan oleh Baginda Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Pertama, Kanjeng Nabi rabu neng Mekkah, neng Madinah, para tarètan. Yang pertama dikembangkan oleh Kanjeng Nabi adalah bahwa manusia hidup harus bersaudara. Harus saling menghargai sèttong bi' laènna. Ta'akho, mu'akhoh, dipersaudarakan antara Muhajirin dan Ansor. Bahkan neng Madinah bâdâ dua suku yang selalu bertengkar, èngghi ka'dinto suku Aus sareng Khazraj. Ghânèka sareng Kanjeng Nabi dirukunkan. Pernah dipanas-panasi padâ Islamma, para' tokaran polè para tarètan. Alhamdulillah, sareng Kanjeng Nabi èpapolong. Ta' ollè. Ta' ollè. Orèng tokaran rèya adâ' carètana ngontongngaghi. Orèng tokaran ka'dinto adâ' carètana ngontongngaghi. Mesti kedua belah pihak rugi. Pertengkaran pasti akan membawa kerugian. Pertengkaran pasti akan membawa kecelakaan. Pertengkaran pasti akan membawa kehancuran. Èngghi napa bhunten? Sobung carètana rèng tokaran pas ollè pèssè, kecuali tinju neng TV. Bânnè tokaran kassa', marè tinju aghellû' ollè bâjârân para tarètan. Mon sampèyan neng kanto, padâ tatangghâ tinju adâ', marè tinju-tinjuwan maso' penjara. Èngghi napa bhunten? Sampèyan tokaran, acarok para tarètan, mennang, sè sèttong matè, misalla kala, adâ', sampèyan maso' penjara. Adâ' sè saè. Atabâ sampèyan dhibi' sè kala, maso' marasakè'. Na'udzubillahi min. Maka Islam memerintahkan kepada kita, "Wa'tasimu bihablillah jami'an wa la tafarraqu." Hei umat Islam, bersatulah kalian. Hei umat manusia, berpegang teguhlah kalian bihablillah, terhadap agama Allah, terhadap tali Allah, terhadap ajaran Allah. Napa ajaran Allah nèka, tarètan? Saling menghormati. Ngormatè panjhennengngan. Ghi' buru nèka kaulâ panjhennengngan ghi' buru. nyoblos, mèlè calon presiden. Bâdâ sè mèlè 01, bâdâ sè mèlè 02. Èngghi napa bhunten? Sè mèlè 01, alhamdulillah. Sè mèlè 02, alhamdulillah. Kenapa? Karena melaksanakan tugas negara untuk memilih pemimpin. Yang tidak baik adalah yang tidak memilih dengan sengaja, alias golput. Golput. Ghi, golput nèka asalla golongan putih. Ghi, karena ta' nyoblos ghânèka, para tarètan. Nèka sè ta' saè. Panjhennengngan sè nyoblos nèka ampon melaksanakan tugas, padâ ollè ghânjhârân. Sè ta' bhâghus marèn nyoblos, marèn mèlè, pas sampèyan tokaran. Sè mennang ko' nomer 1, enjâ', sè mennang ko' nomer 2. Bâ, ayo kèkèt bengko'. Rogi ta' rogi? Rogi. Rogi, para tarètan. Apa ontong? Ampèyan tokaran, abhilâ 01, abhilâ 02. Ompamana ampèyan sakè', maso' marsakè', kan ampèyan tokaran moso bi' kancana, moso bi' tarètanna, pas sampèyan kennèng musibâ, ta' kèra. Pas 01, Pak Joko dâteng ka Pamekasan, kamma rowa sè sakè'? Tadâ'. Otabâ sè dukung 02 sakè', kennèng musibâ, dâteng dâna', kamma sè sakè' rowa tang pendukung? Bâ, mustahil. Èngghi napa bhunten? Sè dâteng ghi' tatangghâna sampèyan, tarètanna sampèyan. Pas sampèyan tokaran, rogi. Dhu, ma' gara-gara pèlèyan, engko' biyasana kanca'an bi' rowa, biyasa bisnis lancar, adâ', macet, maset, maset. Akibat napa? Akibat tokaran. Sè rogi sèra? Empèyan. Ta' osa. Sè dhâddhi 01 dhâggi' ompama èlantik, ghi' dhâddhi presiden empèyan. Ompamana sè dhâddhi 02 dhâddhi presiden èlantik, ghi' dhâddhi presiden empèyan. Masa empèyan ngoca', "Njo', engko' ta' dukung 01. Pokokna engko' ta' endâ' èpresidenè 01. Ta' endâ' ko'." Ya keluar dari Indonesia. Èngghi napa bhunten? Ompamana sabhâligghâ, sè èlantik 02, sampèyan ta' endâ' ka 02, "Njo', ko' ta' endâ' presiden 02." Ghi' nyèngghâ dâri Indonesia. Cècèl pèkkèr, lerres napa bhunten ka'dinto? Nah, molaè dâri ka'dinto, ulama nèka para tarètan segera kompol. Ollè du malem, neng dâlemma Gus Ipul se-Jawa Timur ghânèka. Ulama sè dukung 01, sè dukung 02, apolong, bâdâ neng kassa'. Ngghi. Kèyaèna la apolong padâ. Arè la coblosan, torè akur polè. Cocok napa bhunten? Cocok. Kapangghi mon bâri'-bâri' ghânèka. Ngghi. Kamma, Kang? Tao. Boh. Ma' dâ' iyâ. Bâ'na ta' padâ bi' engko'. Satèya marè la, marè, marè. Kamma, Kang? Nèka kakè sabâ. Ayo bi' engko' bhâreng. Kan saè. Èngghi napa bhunten? Yang lalu biar berlalu. Mari kita bangun kembali Pamekasan dan daerah kita dengan baik. Ghellâ' ghulâ bu-dhâbuwân sareng Pak Enggi. "Pak Enggi, saporana jhâlân nèka nga' nèka, nèka bâgiyân." Nèka jalan bâgiyân dhân ghulâ, Kèyaè. Bâgiyân dhân ghulâ. Bânnè bâgiyânna APBD. Bânnè, alhamdulillah. Ollè sanapa biyasana per taon, bantuan desa ka'dinto? Sekitar 1 miliar lebbi saghunè'. Ta' cokop ghâbây bângon kabbhi nèka, para tarètan. Mon 1 miliar ghâbây mellè bakso, bisa kabbhi mbiyan. Tapè mon ghâbây bângon jhâlân, para tarètan, larang aspal ghânèka, para tarètan. Ta' bisa mon sataon ghânèka. Step by step saghunè', èghi-bâghi, Kèyaè. Daerah kassa' 200 juta, daerah kanto 100 juta. Terros èghi-bâghi sampè' tadâ' nèka Dana desa nèka, para tarètan. Alhamdulillah. Sè penting bâdâ, para tarètan, ngghi. Sè penting bâdâ. Pokokna mon kepala disana jujur, kepala disana bisa abângon, para tarètan, ghi pèlè polè. Èngghi napa bhunten? Sè onèng sampèyan, kaulâ ta' onèng, para tarètan. Kaulâ rèng jhâu kaulâ nèka. Ngghi. Para tarètan, para rabu, para hadirin, hadirat rahimakumullah. Dhâddhi persatuan ghânèka sè pertama ditanamkan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Nabi membentuk sebuah komunitas negara sè asalla Yasrib, ngghi. Madinah nèka asalla Yasrib. Laju sareng Kanjeng Nabi èbentuk dhâddhi naghârâ, nyamana naghârâ Madinah. Laju orèng sè bâdâ neng Madinah, orèng Islam, orèng Yahudi, orèng Kristen, apolong. Padâ aghâbây dhâng-ondhâng. Membuat sebuah kesepakatan sè èsebbhut kalabân Mitsaqul Madinah. Piagam Madinah. Konstitusi negara Madinah mangkèn ghi' bisa èmaos. Ternyata Kanjeng Nabi aghâbây dhâng-ondhâng nèka, para tarètan, aghâbây konstitusi nèka tidak membuat negara Islam, tetapi beliau membikin Madinah sebagai nation state, negara bangsa. Sè èsèna, kami orang Islam, penduduk Yasrib maupun penduduk pendatang kaum Quraisy dari Mekah, bersama orang Yahudi, orang Nasrani, membiayai bersama jika ada musuh yang datang untuk menyerang. Artinya melindungi Madinah dari serangan musuh dan juga membangun warganya untuk hidup lebih sejahtera dan lebih baik. Padâ bi' Indonesia. Kiai-kiai Indonesia aghâbây naghârâ, para tarètan, tidak negara Islam. Kenapa? Karena tahu bahwa yang berjuang di Indonesia bânnè orèng Islam malolo. Neng Bali orèng Hindu, para tarètan, sè aberjuang. Neng Papua, neng NTT, bânnya' orèng Kristen, bâdâ orèng Buddha yang ikut berjuang memerdekakan Republik Indonesia. Mayoritas orèng Islam. Maka para ulama tidak membuat negara Islam, tapi yang dibentuk oleh para ulama adalah NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Èghâli, non, ghi? Dhâddhi NKRI nèka, para tarètan, nèka noro' Kanjeng Nabi ketika membentuk negara Madinah. Ya Allah. Nèka bânnya' orèng ta' onèng. Mangkèn khilafah, khilafah, khilafah. Bânnè khilafah, Cong, paleppa'. Dâ' remma khilafah mangkèn nèka. Khilafah nèka, tarètan, artèna sadhunnya naghârâ-naghârâ sè bânnya' orèng Islam dhâddhi sèttong. Ta' bisa, ten. Mon parlo sèttong naghârâ nèka pecca dhâddhi duwâ'. Mon nèka naghârâ sadhunnya dhâddhi sèttong, para tarètan. Ta' bisa, kecuali dhâggi' mon bâdâ Imam Mahdi. Ta' osa èkomando pon. Ta' osa èkomando. Nèka umat Islam bersatu seluruh dunia. Mon mangkèn ta' bisa. Maka ulama-ulama di setiap negara, setelah hancurnya 1924 Khilafah Turki Utsmani, para tarètan, membentuk negara masing-masing. Bâdâ sistem mamlakah kerajaan, padâna Yordania, padâna Arab Saudi, para tarètan. Bâdâ Jumhuriyah Republik Indonesia, Mesir, bâdâ sè Imarat, ghi, Imarat, ghi, ghânèka Abu Dhabi bân sekitarra, para tarètan, para rabu, para hadirin hadirat rahimakumullah. Dhâddhi macem-macem sè èbentuk ghânèka. Dan semuanya sesuai dengan hasil ijtihad ulama di daerahnya masing-masing dan tidak melanggar apa yang sudah ditetapkan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kènga'è ghânèka. Dhâddhi orèng mon ngoca' khilafah, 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 nèka co-ngoco sampèyan. Karena tidak mungkin sekarang ini, 10 tahun ke depan tidak mungkin, para tarètan. Ta' osa jhâu sadunia. Indonesia, Malaysia, Brunei Darussalam, soro dhâddhi sèttong naghârâ, para tarètan. Soro dhâddhi sèttong. Ta' kèra poron. Èngghi napa bhunten? Ta' kèra poron dhâddhi sèttong. Apalagi sedunia, ndak mau. Maka ini hanya untuk ngelabui sampèyan, co-ngoco sampèyan. Nèka mèmpè. Paham napa bhunten? Alhamdulillah, mon paham nèka, para tarètan. Karena banyak kadhâng-kadhâng kiai, ngghi, ustad, sè ta' ngartè, para tarètan, bahwa sedang digiring mereka itu. Ini hanya cari pengikut. Allah nyonto'aghi, alhamdulillah, mokka' ma'rèpatta kaulâ panjhennengngan berdiri salah satu khilafah bâdâ neng Irak bân Syria, èngghi Syria, Syam, para tarètan. ISIS, khilafah berdiri. Khalifana nyamana Abu Bakar Al-Baghdadi. Ya Allah, ternyata khilafah yang mereka dirikan jauh panggang daripada api, tidak sesuai dengan ajaran Baginda Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân arè orèng èpatè'è. Sè ta' cocok tembak, dor, dor, dor. Padahal nèka min ahli la ilaha illallah. Solat kan ta' poron noro', para tarètan, ètembak. Sè nyamanna matè'è orèng. Padahal Al-Qur'an, padahal Kanjeng Nabi nyabâ nèka berharga. Sapa orèngnga matè'è rèng sèttong, padâna matè'è orèng sadhunnya. Sèra orèngnga sè maodi' orèng sèttong sè para' matèya karna usahana dhâddhi odi', èparèngè dhâ'âr, èparèngè obât, misalla mon sakè'. Pas odi' orèng ghânèka, maka sampèyan padâna maodi' orèng sadhunnya, para tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Artinya sangat berharga sekali nyawa dalam pandangan agama Islam. Para tarètan, para rabu, para hadirin hadirat rahimakumullah. Allah menunjukkan itu loh, sistem khilafah yang katanya khilafah, khilafah, ternyata ta' cocok kalabân substansi bân ajaran agama Baginda Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sinilah Nahdlatul Ulama hadir sebagai pesantren besar. Miftahul Ulum hadir dan sekarang sudah berkembang menjadi Madrasah Miftahul Ulum yang ketiga di tempat ini. Mandhâr moghâ madrasah ka'dinto terus berkembang, tambah rajâ, tambah rajâ, para tarètan, bân manfaat ke masyarakat. Amin ya rabbal alamin. Nahdlatul Ulama hadir sebagai pesantren besar, pesantren-pesantren sebagai NU kecil hadir untuk mengayomi masyarakat, membimbing masyarakat. Masya Allah, bân bulân ngabâdâ'aghi Lailatul Ijtima, kalèlèng, alhamdulillah. Kiai Nawawi rabu nyempataghi hadir, para tarètan. Alhamdulillah. Sè seppo hadir, pas sè dâ-ngodâ ta' hadir. Kemma ta' hadir? Sibuk, sibuk apa? Nyongngo' TV. Sibuk sinetron mapan. Ya Allah. Terlanjang omor Kiai Nawawi, para tarètan, ghi. Amin. Tetap bisa membimbing bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâna. Amin ya rabbal. Ontong, ontong kaulâ panjhennengngan nèka bâdâ neng Nahdlatul Ulama, para tarètan. Terselamet kabbhi dhunnya akhèrat. Kaulâ bâkto turba bâdâ neng Madhurâ, neng dâlemma Kiai Ihya. Kaulâ pon rencana hadir, para tarètan. Dhâddhi, karena kaulâ salah satu tim inti, harus hadir di semua tempat turba. Ternyata ketika di Bojonegoro, ketika bâdâ neng Pamekasan, Madura, para tarètan, bhâdhân kaulâ ètugas di Bojonegoro. Dari Bojonegoro ghânèka, èngghi, sebelum di Bojonegoro, neng dâlemma Kiai Hamid Pasuruan. Kiai Idris Hamid, dâlemma Kiai Idris Hamid. Dâri kassa' ka Bojonegoro, ta' palèman. langsung ka Ngawi, para tarètan. Pon bâtes Jhâbâ Tengnga, pon. Bâtes Jhâbâ Tengnga ghânèka. Lebbi jhâu polè tugas ghulâ ghânèka. Padahal ghulâ cè' terrona dâ' Madhurâ, para tarètan. Alhamdulillah, sukses, para tarètan. Neng Bojonegoro nèka, para tarètan, sèttong acara èpersilahaghi bâdâ Habib seppo, nyamana Habib Ahmad Assegaf. Habib Ahmad Assegaf Bojonegoro, ghi' odi', para tarètan. Dâri sennengnga ghulâ, ghulâ nyabis, para tarètan. Marè adu'a, anu pon ètotop, para tarètan, ècabisin bi' ghulâ, para tarètan. Anapa? Karna bâdâ èlmo. Napa èlmo, para tarètan? Kiai Habib Ahmad Assegaf nèka acarèta. Sebelum adu'a, saya minta izin untuk berbicara. Boleh apa ndak? Boleh. Seppo pon toju' neng bâbâ, ta' ongghâ ka attas nga' nèka, neng bâbâ, para tarètan. Kèng parèngè korsè. Saya ini sudah tua, tetapi setiap acara NU saya ini hadir. Karena saya wasiat dari abah saya. Waktu saya masih kecil, tang bapa', tang abah jârèya wasiat. "Cong, bâ'ân dhâggi' jhâ' kalowar dâri NU, yâ. Maso' organisasi NU. Pokon bâ'ân soro apa bhâi. Apa polè dhâddhi pengurus inti, dhâddhi pengurus pokok, soro dhâddhi tokang sapona NU, sè penting nolongè NU, noro', Cong, yâ. Jhâ' sampè' ta' noro' NU." Nèka Habib, para tarètan. Karna ghi' ngodâ, akalnya atanya, para tarètan, "Ma' bisa engko' soro noro' NU rè?" Akhèrra ngal-bângallaghi atanya, "Saporana, Mbah?" Mon cara kanton, para tarètan. Bhâsa Jhâbâ Bojonegoro nè. "Anapa, Mbah, ma' kaulâ soro noro' NU?" "Dhi' iyâ, Na', organisasi neng Indonesia nèka sè bânnya' bellina, sè bânnya' bellina, belli sè la ghi' odi' bân sè matè, ghânèka ghun Nahdlatul Ulama. Dhâddhi bâ'ân apolong neng Nahdlatul Ulama, tekka bâ'ân ta' dhâddhi belli, pola bâ'ân jârèya apolong bi' bellina Allah, pas èangka' dârâjhâddhâ sareng Ghustè Allah. Amin, ya rabbal. Kaulâ para tarètan sè paya. Sarèn sakejjhâ' akalèlèng para tarètan. Nèka mangkèn bârâ soko nèka para tarètan. Arè malemma bâri' nèka tello' acara. Empa' sareng Masjid Akbar. Masjid Akbar ta' bisa, pon. Ètèngghâl sareng dhân kaulâ para tarètan. Sè lebbi penting dâri Masjid Akbar pon sè èdâtengngè kaulâ para tarètan tello' kennengngan ghânèka. Rencanana kaulâ istirahat, ta, neng Madhurâ, dâri Kediri langsung ka kantor, rencanana para tarètan. Bi' Ghustè Allah ta' parèngaghi. Ternyata tatangghâ nèka ngonjhâng perkabinan, terpaksa dâ' Probolinggo kadâ' para tarètan. Marè dâri Probolinggo, mon la kadhung dâpa' Probolinggo, sampè' kol 10 lebbi para tarètan, buru jhâlân ka kanto ghellâ' nèka para tarètan. Alhamdulillah, bisa silaturahim dâ' panjhennengngan. Mandhâr moghâ manfaat para tarètan, ghi. Amin ya rabbal. Dhâddhi kaulâ nèka, dhâbuna Habib Ahmad Assegaf. Tekka pon la ta' kowat jhâlân, ètonton bi' santrè nèka, kaulâ tettep dâteng acara NU, kan. Karna kaulâ èbâsiyatin bi' abah kaulâ. Bân kaulâ terro matè, tettep bâdâ neng Nahdlatul Ulama, apolong bi' para bellina Allah. Amin, ya rabbal alamin. Ya Allah. Nèka ontongnga kaulâ panjhennengngan. Maka panjhennengngan sè dhâddhi pengurus MWC, pengurus ranting, napa polè pengurus cabang, nèka ontong rajâ. Napa polè dhâddhi pengurus, dhâddhi anggota para tarètan. Pon alhamdulillah, pola, pola. Ghu'-agghu' neng akhèrat, bâkto rombongan NU, Kiai Hasyim Asy'ari sareng Kiai Kholil Bhângkalan neng adâ' para tarètan. Kaulâ bi' sampèyan neng budi kadhibi', ta' ponapa, ten. Sè penting noro' entar kamma, non? Entar sowarghâ. Dhâbuna Ghustè Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Bhâkal èghiring orèng-orèng sè takwa dâ' Pangèranna, dâ' ajunan Allah. Kamma, non, èghiring ka kamma? Ilal jannati, dâ' sowarghâ, zumaron, rombongan. Pola kaulâ bi' sampèyan, saporana, sè dhâng-kadhâng bhâjângnga sobbhuna ghânèka talèbât. Mon neng jhâbâ, "Usolli fardhas subhi rak'ataini mustaqbilal kiblati kawwanan." Kawwanan nèka kesiangan. Apa can rèng Madhurâ kawwanan ngene? Hah? Tabâbâs. Kawwanan lillahi. Duh. Can malaèkat sè ajâgâ sowarghâ nèka, malaèkat Ridwan sè kancaan. Arowa orèng mon abhâjâng rowa segghut la tellat rowa. Dinah la ta' apa-apa lo rombongan. Maso', maso'. Amin ya rabbal. Nèka sè èsarè kaulâ bi' sampèyan, para tarètan. Nèng adhu rombongan para bâli, para tarètan, kabbhi noro' NU ghânèka. Ya Allah, ter kaulâ bi' sampèyan ghânèka matè noro' Nahdlatul Ulama nèka, para tarètan. Jhâ' sampè' locot. Kaulâ ngabâlâ nèng man-kamman ghânèka, para tarètan. Ka ana' mangkèn kodhu ètanya'aghi. Mon lambâ' para nabbhi, bângaseppo kaulâ bi' sampèyan, mon wasiat ka ana', tanya ka ana', cokop sèttong. "He, tang ana', ma ta'buduna min ba'di?" Mon ko' matè, bâ'ân nyembhâ sapa, Na'? Apa sè èsembhâ bi' bâ'ân? Aghâma apa sè ètoro' bi' bâ'ân? Cokop nèka partanya'anna, lambâ'. Kaulâ nyembhâ Pangèranna panjhennengngan, Ghustè Allah, noro' aghâma Mangkèn sampèyan kodhu bâdâ partanya'an kedua. Apa partanya'an kedua? "Ma tajma'una min ba'di?" Na', mon ko' matè, bâ'ân noro' organisasi apa, Na'? Noro' organisasi apa, Na', bâ'ân, yâ, Na'? Karna mangkèn organisasi nèka bânnya', para tarètan, para rabu, para hadirin hadirat rahimakumullah. Kaulâ noro' NU, Pa', padâ bi' panjhennengngan sareng aba-abana panjhennengngan. Alhamdulillah. Karna ta' saghunè mangkèn bapa'an rèng NU, ana'na ta' noro' NU. Bâkto bapa'an malem Jum'at kirim du'a tahlil, ngobâr mennyan para tarètan, pas ana'na dâteng. "Pa', bid'ah! Rèk-sèrèk!" Bâh, ma' dhiyâ, Cong? Iyâ, arèya adâ' dalilla arèya. Ngobâr mennyan adâ' dalilla. Apa? Ma' adâ' dalilla, Na'? Can sapa, Na'? Can tang ghuru, engko' noro' ko'-liko'. Apa ko'-liko' rèya? Pertemuan, pertemuan. Adâ' dalilla. Subhanallah. Bâri' nèka. Tangghâl 9, 10 ghi' buru palèman kaulâ. Bulân 4 nèka, April ghi' buru nèka para tarètan. Nèng Masjidil Haram, Madinah terutama para tarètan, para bân arè ngobâr mennyan. Nèng dâlem anapa, Non? Karna pancèn bâdâ dalilla. Buka kètab hadis para tarètan, Tibbun Nabawi. "Bakhiru buyutakum bil lubban." Bhâsa Jhâbâna para tarètan, "Bakhiru, ukup-ukupono sira kabhè, buyutakum, pira-pira omah sira kabhè, bil lubbani, kelawan mennyan." Madhurâna, apa la ta' tao. Ya ngobâr mennyan la. Dhâddhi ngobâr mennyan nèka parèntana Kanjeng Nabi. Parkara ngobâr mennyan nèka bâdâ yang menyalahgunakan, ngobâr mennyan sè ècellok bânnè malaèkat, ngobâr mennyan sè èkèrèmèn bânnè Fatihah kaangghuy bângaseppo para tarètan. Mon sampèyan ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatihah, ngobâr mennyan para tarètan, malaèkat dâteng. Karna malaèkat senneng omro, omro. Kèng saporana. Sè senneng mennyan bânnè malaèkat malolo. Sètan jin senneng kèya. Lha ghânèka bâdâ orèng Indonesia sè salah menggunakan mennyan. Èobâr. Eh, jin. Sè bâdâ neng lao', sè bâdâ neng bârâ', sè bâdâ neng dâjâ, dâteng dânna'. Pokok mènta tolong, pakembung tabung tang tatangghâ. Lha ghânèka sè sala, para tarètan. Ngobâr mennyan salah menggunakan. Aslina para tarètan, ollè ghânjhârân ngobâr mennyan. Bakhiru buyutakum bil lubban. Padâna sampèyan. Ngangghuy minyak wangi, para tarètan. Boh, sunnah. "Hubbiba alayya min dunyakum salas." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Engko' rèya senneng urusan dhunnyana kabbhi rèya manossa rèya tello', sala sèttongnga at-tib, senneng om-ro'om ngangghuy minyak wangi." Kanjeng Nabi senneng ngangghuy minyak wangi, para. Dhâddhi, empèyan ngangghuy minyak wangi nèka, Pak, panjhennengngan ngangghuy minyak wangi nèka, Bu, ollè ghânjhârân noro' Kanjeng. Mon niyatta teppa'. Kèng mon ngangghuy minyak wangi noro' televisi, ta' ollè ghânjhârân, ollè dhusa. Bâdâ rèng lakè' ngangghuy minyak wangi. Arapa? "Saya pakai minyak wangi biar bidadari jadi gokil." Terro èbâng-tabâng rèng binè'. Rèng binè' ngangghuy om-ro'om, terro èbâng-tabâng rèng lakè', padahal marè andi' binè, marè andi' lakè'. Dhusa, Bos. Padâ ngangghuy minyak wangi, sè sèttong ollè ghânjhârân, sè sèttong ollè ngaghâli, non, ghi? Lho, nèka. Padâ bhâi ngobâr mennyan. Dhâddhi ngobâr mennyan nèka, mon sampèyan nglaksana'aghi dhâbuna Kanjeng Nabi, ollè ghânjhârân. Ghuru dhân kaulâ, Waliyullah Kiai Haji Hasan Saifurizal Hasan bin Muhammad Hasan Ginggung ghânèka. Adhu, senneng ngobâr mennyan nèka, para tarètan. Abah dhân kaulâ, Kiai Marzuki, para tarètan, mattowa ka'dinto. Bâkto ghi' ngodâ, onèng aghuru ka nyamana Kiai Kholil. Kiai Kholil nèka mon mangkèn Wahabi, para tarètan. Wahabi, kèng apal napa nyamana tafsir. Tafsir Al-Manar kassa' apal, para tarètan. Dhâddhi mon Mbah Kiai Bukhari nèka ngobâr mennyan, ètèmpak sareng Abah. Ètèmpak sareng Abah. Adhu. Alhamdulillah sareng Abah, sareng Mbah ka'dinto. Kiai Bukhari, Abah nèka èpondhukaghi ka Ginggung. Nototèn Kiai Muhammad Hasan Ginggung Al-Qutbur Rabbani. Dhâddhi bân arè dhâbuna Abah nèka ècellok. Abah nèka sareng Kiai Muhammad Hasan. "Dâna', Jong, èsrèpo. Kholil jârèya sasar, Jong. Kholil Wahabi, Probolinggo Kota nèka, para tarètan. Kholil jârèya sasar, Na'. Sala rowa, sasar, jhâ' noro'." Sanèka, para tarètan. Alhamdulillah, akhirnya keluar dari Ginggung dhâddhi pengurus NU, para tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ngobâr mennyan nèka, para tarètan, nèka hokomma sonnat, ollè ghânjhârân mon noro' lampana Ghustè Kanjeng Nabi, karena malaèkat senneng. Tapè mon niyatta nyellok sètan, jin, tuyul, maka dhâddhi dhusa. Padâ bi' orèng ngangghuy minyak wangi, ngangghuy om-ro'om, nèka hokomma sonnat, mon panjhennengngan noro' lampana Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè mon sampèyan ngangghuy om-ro'om kaangghuy dhâddhi fitnah, rèng binè' terro èbâng-tabâng rèng lakè', rèng lakè' terro èbâng-tabâng rèng binè' sè bânnè mahromma yang akan menimbulkan bahaya dan fitnah, maka dhâddhi dhusa. Lho, nèka para tarètan, para rabu, para hadirin hadirat rahimakumullah. Dhâddhi Kanjeng Nabi, para tarètan, hadir ke dunia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menjadikan manusia sebagai manusia yang sesungguhnya. Sanèka jhughân pelajaranna Kanjeng Nabi ka'dinto èterrossaghi sareng Nahdlatul Ulama, sareng pondhuk-pondhuk pesantren. Yang pertama harus bersatu. Mulai dâri ka'dinto jhâ' sampè' keluar dâri NU. Potra-potrèna kaulâ panjhennengngan tanya'aghi, "Mon engko' la matè, Na', bâ'ân noro' organisasi napa, Na'?" Mon ngoca' laèn, "La, Na', poko'en matè odi' bâ'ân kodhu noro' Nahdlatul Ulama." Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Alhamdulillah. Insyaallah, para tarètan. Poko'en panjhennengngan laksana'aghi sadhâjâ kawâjibhân dâlem aghâma Islam, panjhennengngan noro' NU, panjhennengngan bhâkal areng-sareng pendiri Nahdlatul Ulama, èakoèn santrèna Kyai Hasyim Asy'ari, areng-sareng ghellâ' rombongan maso' sowarghâna Ghustè. Saporana, kèng abhâjâng. Mon ta' bhâjâng, boh, engko' NU, noro' rombongan ko'. Mon ta' bhâjâng, ta' maso', para tarètan. Mon ta' bhâjâng, ta' maso'. Saporana. Abhâjâng kaadâ'. Ghena'èn, karena NU nyoro kaulâ bi' sampèyan abhâjâng. Ada empat tugas besar yang harus dilaksanakan oleh Nahdlatul Ulama untuk membentuk karakter bangsa. Setelah sadhâjâna manusia disatukan, karena persatuan dan kesatuan ini adalah penting. Karena keamanan dan kedamaian adalah kunci untuk hidup berbahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Alias rukun ka'dinto kodhu èkala' sareng kaulâ panjhennengngan. Karena mon ta' rukun, ta' damai, kaulâ bi' sampèyan ta' bisa ngajhi malem mangkèn, ju'-toju' kadhi ka'dinto. Èngghi napa bhunten? Mon sampèyan ta' rukun, ta' bisa lako, para tarètan. Anapa? Tokaran malolo. Mon sampèyan ta' rukun, tidak bisa membangun. Mon sampèyan ta' rukun, ta' tennang tekka' neng kamar bi' binè, ta' tennang. Neng kamar wâ'-duwâ'ân, ghi' buru mokka' kalambhi sareng lakè' binè, monyè, dor, adhu, ngangghuy polè. Èngghi napa bhunten? Apa polè nèka? Abhâjâng ta' kèra khusyuk. Ca'na orèng neng Yaman nèka, para tarètan. Abhâjâng neng kassa' nèka abhâkta pistol, para tarètan. Sabâ' neng pèngghir, abhâjâng. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Anapa, Non? Tako' bâdâ moso. Lan moso dâteng, ta' paddhâng, ètèmbhâk kaadâ'. Dor, matè. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi ta' khusyuk, abhâjâng ta' khusyuk. Apa polè alako? Mangkèn, Pak. Mangkèn neng Syria nè. Padâ Islam matokaran. Sè dâna' nèmbhâk. Allahu Akbar, dor, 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 dor. Kassa' nèmbhâk kèya. Allahu Akbar, dor, dor, dor. Duh, ya Allah, can orang Indonesia, "Sami Allahu liman hamidah." Duh, ya Allah. Nèser padâ rèng Islam mah. Atokaran sampè' ba'-temba'an. Lè Indonesia nèka èghiring sopajâ padâ bi' Syria. Poron napa bhunten sampèyan? Jhâ' poron. Kan molana mon bâdâ rèng ngajhâk tokaran, ghi alasan pilpres, alasan curang, laporraghi ka Pak Polisi. Laporraghi ka Pak Polisi. Pak kassa' manas-manasèn. Orèng Banyuajuh èghâbây tokaran. 01, 02, kodhu tokaran, kodhu menang-menangan. Ampon, ta' osa, Pak. Dântè' tangghâl 22 dhâggi' pangomoman, napa sèncèn sè KPU sè mennang, ghi ghânèka. Mon bâdâ proses sè curang, ghânèka laporraghi ka Bawaslu, para tarètan. Bawaslu dhâggi' sè menindaklanjuti. Apa pilih ulang? Apa pemilu ulang? Apa pemilu yang dilanjutkan? Nèka. Mangkèn nèka, arè Minggu ghellâ' nèka, para tarètan, bânnya' TPS-TPS bekerja kembali. Ada yang ulang, ada yang melanjutkan. Lho, nèka. Terserah. Nèka bagiannya Bawaslu, bânnè bagiannya pemerintah, para tarètan. Tapè mon bâdâ orèng nas-manasèn ngajhâk tokaran, nèka bahaya, para tarètan. Mula dâri ka'dinto Nabi Ibrahim alaihissalam ghânèka pessen. Bân jhughân terro, dâri terrona bân usahana Nabi Ibrahim sampè' adu'a ka Pangèran, du'ana ècatet neng dâlem Al-Qur'an. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Ibrahim, "Rabbij'al hadza baladan amina." Dhu Ghustè Allah, Pangèran bâdân kaulâ. Ij'al, dhâddhiyâghi, hadza, kennengngan, negara di mana saya hidup, di mana saya meminum airnya, di mana saya menghirup udaranya, di mana saya memakan hasil buminya, di mana saya berumah tangga, di mana saya menetap di negeri itu, ya Allah, dhâddhiyâghi naghârâ ghellâ' baladan aminan, naghârâ sè aman bân damai. Amin, ya Rabbal. Anapa ma' èsebbhut neng dâlem Al-Qur'an? Karena keamanan dan kedamaian itu sangat penting. Kalau tidak damai, tidak aman, repot sè abhâjângnga, repot sè ngajhiyâ. Apa polè alako? Ruwet. Mangkèn neng Syria, para tarètan, bân arè bânnya' orèng-orèng sè dhâddhi, napa nyamana, kaèlangan compo'. Tunawisma baru, para tarètan. Anapa? Èbom. Compo'na pan-mapan nèka, sè nyama kota Aleppo nèka, Masya Allah, sebelum perang nèka mapan, indah, para tarètan. Mangkèn adâ', dhâddhi kota hantu. Na'udzubillahi min. Kennèng bom ta' bisa èkennengngè. Nga' kota hantu. Bân arè bânnya' randhâ anyar, Pa'. Anapa? Sè lakè' matè kennèng tèmbak. Kennèng bom. Bân arè bânnya' na' yatim anyar, rèng towana bapa' embun tadâ' omor, kennèng bom, kennèng tèmbak. Polana apa? Perang padâ Islamma, tokaran padâ Islamma. Na'udzubillahi min. Duh, ter Indonesia ta' nga' nèka, para tarètan. Alasan apapun, jangan mau kita diadu domba. Pon, para tarètan. Alasan aghâma, alasan pilpres, alasan politik, empon, jhâ' pora. Karena kalau sampai kita hanyut dan ikut, maka yang rugi kita. Contoh Syria. Dhâri bânnya'an randhâ, bi' na'-kana' yatim, bâkto bâdâ orèng Indonesia kassa', bâdâ sè pessen, Pa'. Tolong sampaikan ke orang Indonesia sè ghi-soghi, sè cokop. Nèng na'-kana' yatim rè ghibâ ka Indonesia. Nèng na' nèser, korang ngakan, korang tèdung, tako' bân arè bâdâ bom, bân arè bâdâ pistol monyè. Nèser na'-kana', bhâkta ka Indonesia, ghi. Èngghi, kèng bâdâ sarat, ta'? Napa? Embun bhâkta kèya ka Indonesia. Oh, gawat mon sampè' ka Pamekasan nèka. Kadhung la ngoca' ghellâ' kèyaè bi' ustad rè. Wah, nyaman la engko' dhâddhi rè Syria rè. Nah, mon embun noro' para tarètan, adâ' bu' nyaè kènè apa? Ngamo' kènè ka. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka conto para tarètan. Supaya napa? Kaulâ bi' sampèyan sadar. Jaga NKRI nèka. Taon 84 ulama-ulama sè atèna paddhâng kassap para tarètan. Ampon ngoca', "NKRI harga mati." Èngghi napa bhunten? NKRI harga mati. Siapapun yang berani mengacau, mengganggu NKRI, berhadapan dengan kami, Nahdlatul Ulama. Èngghi napa bhunten? Molaè dhâri ka'dinto panjhennengngan neng kamma bhâi, ghi, kodhu yakin ka NU. Yakin napa bhunten? Yakin napa bhunten? Mon ètanya'aghi, sampèyan NU napa bânnè? Hah? Siapa kita? Siapa kita? Siapa kita? NKRI? Pancasila? Jaya. Pancasila? Kaloppaèn. Èngghi, karna sè khilafah nèka para tarètan terro ngèlangaghi Pancasila. Terro ngèlangaghi NKRI. Dhâggi' nèka mon èlang NKRI, ghi, ta' ponapa. Tapè ngèlangaghi nèka akan timbul proses. Napa, non? Tokaran. Timbul tokaran nèka napa, non? Perang. Perang nèka napa, non? Nyabâ. Ta' damai, ta' rokon. Paham napa bhunten panjhennengngan? Lho, nèka pentingnga kaulâ jhâu-jhâu dâteng ka ka'dinto nèka para tarètan. Supaya sadar masyarakat Madura. Sadar, ini negeri kita. Mon sampèyan tokaran, ta' kèra ontong, adâ' ontong, ta' kèra sampèyan tokaran. Rebbhu'ân mennang, pas bâdâ rèng bherri' pèssè. Pèssè, ya. Terima kasih sudah tukaran. Tadâ'. Kecuali sampèyan main tinju, tokaran ollè pèssè. Kalau Indonesia jaya, Indonesia maju, sè ontong sèra? Sampèyan. Warga bangsa Indonesia. Kalau Indonesia hancur, Indonesia tokaran, sè rogi pèra'? Sè sampèyan sebagai masyarakat Indonesia. Maka mari kita jaga. Ampon. Èngghi kaulâ onèng, sampèyan dukung 01. Ta' osa nyalèyan ka 02. Èngghi sampèyan kaulâ onèng adukung 02. Marè la, marè la. Ècoblos 10 kalè bi' sampèyan ta' arapa jâ. Marè. Puas sudah. Sekarang berhenti. Mari kita kembali lagi bersama-sama membangun Indonesia. Setuju napa mboten? Mari kita memanusiakan manusia kembali. Seperti yang dilakukan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan untuk mendidik supaya menjadi orang yang khasyatillah, itu yang mampu hanya Nahdlatul Ulama sebagai pesantren besar dan pondok-pondok pesantren sebagai NU kecil. Dhâddhi neng dâlem pesantren, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Khasyah itu diajarkan. Bagaimana takut, tako' ka Pangèran mon melanggar laranganna Allah. Tako' ka Pangèran mon ta' ngalaksana'aghi parèntana Ghustè Allah. Nèka hanya terjadi di pondok-pondok pesantren. Maka saya berpesan, dhân kaulâ mènta tolong dâ' ajunan, sè potra-potrèna ta' sakola neng madrasah, sè daerah kanto nèka Miftahul Ulum, torè sakola'aghi, sabâ' neng pondhuk pesantren, mon ghi' kana' sabâ' neng madrasah Miftahul Ulum nèka. Mon la rajâ, sabâ' neng pondhuk pesantren, para tarètan. Bhunten, Kèyaè, kaulâ ta' sabâ' neng kanto, sabâ' neng pondhuk laèn. Ngèrèng, sè penting pondhuk Nahdlatul Ulama. Karena mereka sekarang juga mendirikan pondok-pondok pesantren. Neng pondok berdiri, ghi, neng Solo nèka, ghi. Keluargana Abu Bakar Ba'asyir, pon ngabâlâ kaulâ pon nèka. Ternyata menurut hasil penelitian dari BIN, para tarètan, nèka keluar dari kassa' ghânèka sè dhâddhi ngebom kassa', ngebom kassa'. Noro' Ansarud Daulah, noro' napa, Majelis Mujahidin, para tarètan. Nèka sè bânnya' keluaran dari kassa'. Kemudian neng Lamongan jhughân bâdâ, para tarètan. Lè, potra-potrèna ajunan mon nyabâ' pesantren, pesantrenna Kèyaè N. Èteliti bi' polisi, tidak ada satu pun teroris ka'dinto keluaran dari pondok pesantren NU. Bâdâ dari Banyuwangi pas viral, para tarètan. Ini dulu ngaji di pondok pesantren NU, pondoknya ketua NU Banyuwangi. Ternyata na'-kana' ghânèka bânnè mondhuk, sakola SMP luaran, para tarètan, marè nèka keluar Jawa, neng keluar Jawa noro' ghânèka aliran-aliran radikal ghânèka, para tarètan. Akhirnya dhâddhi teroris nèka, para tarètan. Na'udzubillahi min. Sebab orèng Madhurâ nèka, para tarètan, palèng santa' kaangghuy napa non, menjaga kebersamaan dan menjaga kebaikan. Mon soro ngalakonè kebaikan, neng adâ' kadhibi', para tarètan. Bun ter-pènter omong rèng Madhurâ. Bo ongghuwân. Bâdâ rèng Madhurâ, para tarètan, nyarè jhuko' sampè' dâpa' ka Australia. Akhirnya kennèng tangkep, para tarètan. Ghi, kennèng tangkep. Ya, bâdâ terjemah orèng Indonesia nèka. Ghi, sè bisa bahasa Indonesia. Ètanya'aghi bi' polisi laut kassa'. "Eh, kamu kan bukan orang Australia, kok mencari ikan di lautan Australia?" "Oh, maaf, Tuan, saya tidak mencari ikan Australia. Saya ini mencari ikan dari Indonesia, dari Madura, èbâng-tabâng bi' saya, dâpa' ka Australia. Jadi, sè èsarè saya ini jhuko' Indonesia, bukan jhuko' Australia." Pènter omong ongghu, para. Lah, ternyata, menurut Kepala Dinas Perikanan Jawa Timur, para tarètan, Pak Irianto napa sèra namana, taon 2001 nèka, para tarètan, onèng omong ka ghulâ nèka. Pancèn jhuko'-jhuko' Indonesia nèka, para tarètan, ngghi, terutama ko' cakalan ghânèka. Nèka mon atellor neng Indonesia. Ghi' kana' neng Indonesia. Mon la rajâ nèka para tarètan, nèka ajhâlân entar ka Australia. Karena nèka sa' bâdâ alatta. Alatta. Napa nyamana nyellok juko' ghânèka. Dhâddhi ètabâng bi' rèng Madhurâ, bhender rèng Madhurâ, ghânèka.